Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita, kat manipod kani pagayam tayo a Kate, ti Bambang Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sapay kumata mapili yumat nga idrama to'y surat ko. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Kate. Iti agdama kat adanobyo, iso ni Erickson. Iti lasod ti dua atawan a panagayan ayat mi, awan mo't tinakitak a parikot. Napanagnakak a baro kan awanan sabit. Iso nga manugutak nga rod iti kayat na nga ag-live-in kami paylaeng, kabayatan nga agururnong daytoy iti aramatan mi nga agkalaysa. Dito'y kung arodan arugyan ti agsalaysay. Sweetheart, di ka di penalpas dita? Nakasagana akon. When sweetheart, umayan, agsapato sa klabit. Agawa atan aldawen. Amangan traffic tanto manan. Wan. Kitaan man to'y suot ko na bagay ko matlang, sweetheart. Nan, kitak man. Wow! Bagay mo launay, sweetheart. Adda man na napimintas ka. Oh, di nga. Bulbulaan nakman ako na ako ni Erickson. Saan man? Talaga bagay mo, sweetheart. Promise. Thank you, sweetheart. I love you. I love you too, sweetheart. Wala. Lumugan ka niti kotse. Itulod ka pa iti trabaho sa akto mat sumrak iti trabaho. Okay, sweetheart. Kumusta ngay mo ti addan ka id-iddan ha, friend? Kat mayat friend. Adan ka inagaw ko iti ulas. Sana all, friend. Ibagam nga minan ka ni Ramil tagdan na kayo madtan, friend. Agkasar kami pa'y kanumot, sa kami agdan na. Iso kanu nga minti ko na dagiti dadakkel na. Amumatan, medyo religious dagiti parents na. Sa bagay, may mayat matlang agpayso no agkalay sa kayo pa'y nga umuna. Iti kasta, mabindisyonan ti panagdan nayo. One friend, kat, da kayo ngay mat kini Erickson, kaano ti panagkalay sayo? Awan pa'y mat nadakdakamat na, friend. Basta ti kunana, agkalay sa kaminto kano, inton makaurnong iti usaran mi. Sweetheart? Agawid ak pala ang iti lugar mi inton bikan. Biglaan samat day ta panagawid mo Imawag namin ti may sakarag iti batch ko iti high school. Anak kano iti bunyag di na una aputot na. Kasta ka di? Wan, sweetheart. Kahit kaano nga iti panagsublim? Agsubliak mo't lang nga iti malam. Kat si ka nga rod Sumurot ak kumamat. Ang adumat tinaskan nga ipalpas ko iti opisina. Isa na bali na. Baliwan tantulangan ti mapanagpasyar ijay, sweetheart. Sumango kayon iti lamisaan tamangan tayon, tatang. Apay, di tan urayan, tinobya manakaw. Awan ni Erickson, tatang. Nagawid iti lugar da. Nay, apay, di nakaintugaw. Saan, tatang? Kaya't ko kumamat ti makipasyara. Adumat nga minti sambot ko a report ko iti opisina. Kasta aya. Wan, sana bali tagsublimat lang adagos. Napanlaang nanganak iti bunyag. Ay, kasta. Kunat mo nagawid iti balayda. Saan, tatang? Inawagan lang ti barkada na nga anaken na iti bunyag ti anak na. Iso abiglaan ti panagawid na. Kasta gayam. Wan, tatang. Makantayo kit din. Sigurado arabiin ton asumangpet ni Erickson, tatang.
Kayat mo asawan, agpasyudad kamatlaang ita, Erickson. Wala nang. Ay, kunak man no maturog apay, tasakan tumasa pa inton bigat. Saan na? Masapol nga agpasyudadak mo't lang ita. Awan nga min kadwa ni Kate di apartment. Apay nga min adi mo ing kuyaw, tapno nakapasyar kumamot dito'y balay dyan o biyam anak kaw. Ha? Ay, kwa. Alda kami ng trabaho na, nanang. Iso ako na ngayon maminsan tulangan, santo sumurot nga agawin. Ay, kawang nga rod Iyawid mong tumat, tapno maam-am mo, dagiti kakabagyan tayaw. O nanang. Madanon to dahi takan ito. Alaam to nga rod dagiti insaganak aprutas ken natan. Tapno saan nga isupay agat-gatangan nyo ijay syudad. Imbagday jay takapuros. Fresh from the farm ako nada. Saan analaylay. Ayawan man ngagpaiso nanang. Imbag nito ita libre tinatang. No ija syudad. Magatang amin na nabanag. Awanan ti libre. Happy anniversary, sweetheart. Flowers for you. Wow! Nagbanglo ken nagpipintas dagiti asabsabong, sweetheart. Siyempre, kasla ka banglo kan kapintas ti panagayat ko ken ka, sweetheart. I love you. I love you too. And happy anniversary, sweetheart. Thank you kadagiti asabong. Awanan yaman na, sweetheart. Oh, lumugan ka nga ron tamapan-taman nag-date. Ay, wow. Sa dino, sweetheart. Basta lumugan kan. Siya kung ti makaammo no sa dino ti papananta. Okay. Talaga ang mahilig kamot kadagiti restaurant nga si iti baybayan niya. One, sweetheart. Kaya't ko nga minadangdanggan ti uni dagiti daluyon. Kasla maikat amin na parikot ko. Numangmangag ko ti daluyon iti ikit ti baybay. Sa bagay, uray siya. Kasla nakalaglag ang tirik na no adak iti igid ti baybay. Una, nang runa no kas di alumlum na kan di init. Nagpintas abuyaan. O, saan ka din? Mangipalagip nga iti tunggal sipngan. Dumten tulat ta tilawag. Amang ipasimudaag iti barong agsapa. Ken baro anam nama iti biyag. Inggarang mo man ang tikinalaing mo ngagdaniw Ha? Amom, sweetheart. Sipod dimteng kay ti biyag ko. Nagmaris rosas tinalidem at ubong ko. Di mas baalan aragsak ken rago. Gaputa sika tinakarik naak nagpayduma adungo. Amom kadimat anak karagragsakak no ada ka dito'y danag. Lading iti mariknak no saan ka makita. Kat ara paapag iti rinabii asik iti kadwak. Aging gaadumtan ti agsapa. Oy, naggana sa nadenggan, sweetheart. Kumusta ngay mo tinapanam ijay syudad lakay? Kumusta mo ti anak ta? Kan tinubyo na. Awan mo tinaglaw ka parikaw kabayatan ti kadak ijay bakit. Panagkunak ket nasingpet mo't na dyan nga Erickson. Ay kat dasaya at mat ngarod ano kasta lakay. Isumat ti makakaadda nga aglut-luto ka naglablaba. Aya, Uy, yakla mo no idi adda aklang ijay akas jay. ay kat saan ka kumapay ang nagawid Iti kasta, mapaliiw mo ida na sayaat. Jak makabayag ijay ta nalamin bakit. Ken jak makain na nga awan ar-aramiden na. Mangan, maturog, ken nagboya lang iti TV ti kuko kijay. Awan exercise ko. Day talaan nga agpaiso alakay, tawan exercise mo ijay. Uy, bakit? Adayaw amay mayat ditoy. Ta inaldawak ang mapan iti talon. Inaldawak nga agling at. Bareng ano talaga na singpot da dyan nga Erickson lakay.
Kunamat ni Kate nga umay danto ka no agbakasyon dito, inton umay abulan. Aya, ay kat nasaya at nga rod ano kas talakay. Kailiw kumuten di anak ta. Nasaya at mat nga rod no agawid dantokin ni Erickson dito'y balay. Hello, sweetheart. Sa dino ti ayan mo? Ada pa lang iti opisina, sweetheart. Apay ka di? Ada sarakan mi a kliyente ka ni Lea, sweetheart. Uray di na kung sukunan. Agdiretso akton nga agawid, apaman amalpas kami. Kasta ka di, sweetheart? Wan. Apag gusto nga rod tagaw awis mat ni pare Harold. Birthday na ngamin. Iso arumar kami kano. Kasta ka di? Wan, sweetheart. Di kagdanag, tagawid ak matlaang adagos. Sige nga, Rod. Di ka unay agparabi, Iwan. Wan, sweetheart. Awagan nak to, apama na makasangpot ka iti apartment, wan? Wan, sweetheart. O, sige nga ron. Aganad ka. I love you. I love you too. Bye. Friend, inchat nakakadi ni Claudine. Saan mat, friend? Apay ka di? Agaw awis mat. Girls night out ka no? Anya? Itaman pa nga gawis day siya babae. Nag-break da ka nun iti boyfriend na. Ne, apay ka numanan, friend. Kunak man no umadanin ti pa nagkalaysada ka ni Jordan. Ada ka no third party, friend. Ah? Ay na. Ay sus. Tinasakit, masikog ka nun di babae. Kit daw dawatin ka nun ni Jordan ti waya-waya na. Tapno ikalay sanan tinasikugan na. Hala, kaasimat nga rod ni Claudine no kasta, friend. Ay, kaasi at talaga, friend. O anya, kayat mo ka dita sarakan takalpasan ti trabaho ta? Wana, ngam awagak pa'y ni Erickson no palubusan na, friend. Oh, at to'y ti baso. Aginom tayo man kit di. Barang makalipatak man ora iti apagbiit lang nga kanito. Danggayan dak ko ma, please. Oh, atoy. Uminom tayo. Apay nga min, aya, friend. Anya tinapasama kada kayo kini Jordan. Wan nga rod kunaklakit din mo agkalaysa kayon iti mabiit. Isuda ate agkalaysa. Saan ata kami? Ha? No kasta, talagang awan kayon kini Jordan? One, Kate. Nasakit. Ang nasga na aklo na kunti amin. Talaga siguro asana da kami ti agkagasat. Claudine, Claudine. Iso ada kayo ado ha? Paliiwan nyo anaimbag dagiti nobyo yo. Di kayo una agtalak. Di yo itad amin a panagayat kan panagtalak yo. Taamangan no, masaktan kayon tumat lang akas kanya. maawatan da ka, friend. Ang panagkunak, kat naiduman ni Erickson ka ni Jordan. Ay, uray mo't ni Ramil ko Nasingpet kan relihiyoso day chay. Iso amamati ak asisya klaan ti babae iti biyag na, friend. Sapay ko ma, friend. Sapay ko ma. Hanggang kas na kunakon, saan nyo nga itad amin apamatag kan panagayat yo? Iti kasta, saan kayon to masaktan na kas iti marikrik nak ita? Will you do me the honor of becoming my wife? Erickson? Will you marry me? Yes, I will, sweetheart. Oh, I love you so much, Kate. I love you more, Erickson. Ayaman na, Kate. Ikarik asiksikan to lang ti babae nga ayatan kan ipatid ko. Aginggat maudi nga angas ko. Managapagyam anak unay, Erickson. Manipod ita. Iyawat ko kan ka ti amin ko. Italag ko kan ka tinatarnaw a panagayat ko. Kat sapay ko mata din tupal na angan. Ikarik na itay timbatong ko alangit. Kat ibagamon kadatatang kananang mo, ta dumanon kamin iti mabiit. Iti kasta, mapagsasaritaan tayo matan ti panagkalay sa ta.
apay so Erickson. Wen, apay ti ko nam kalikat mangrabrabak hak. Ay na, agyaman ako unay, sweetheart. Agyaman ako unay. Kamaudyanan na, dimtang matlaangan ti altaw ngay nururay ko. Agyaman ak, Erickson. Alas 4 pa lang, mat kaya mi ti parbangon. Barbaro analo kagak iti kastoy nga oras. Naimas ti turog ni Erickson na nakarakop kanyak. Inayadik nga ikatanti ima na. Sakto bumangon. Aday na. Itaklang ang makita ti cellphone na nakadisto iti rabaw ti lamisana. Ano? Nalipatan na nga ta. Kita man ti messenger na. Dagiti mat katrabahuan na dagito eh. Group chat damat da ito yung agkakapamilya. Agbasak man. Oy, Manong Erickson, imawag ni Manang Julie Idikalman sa batam kanumot dya anak mo. Saan lang anirenji ti ikan kan sabsabatam. Ikam kanumot nilay ka iti panghanda na inton birthday na. Anya ti kaya tasawan da ito eh. Isubli kong ti cellphone ni Erickson iti lamisaan. Ang mga tumalukag kat makita na pa'y nga igam ko ti cellphone na. Diyos ko, anya ka di kaya't asawan da ito eh. At da ilimlimad ni Erickson kanyak. Good morning, sweetheart. Good morning to sweetheart. Nasapa ka mata na rin. Sika pa yan ti aglutluto. Imbes asyak ko ma. Ay kwa, jak kaminan makaturog. Iswa bimangon ako sakto nagluto. Apay, napigsa ka ni Marin ti urok ko. Iso adi ka nakaturog. Jak pa yung napuutan na bimbangon ka. Saan mat sweetheart? Jak man amo. Mas daawak nga rot. Tabasta na lukagak matlatan. Amangan na damot mang pampanunot kin ka, sweetheart. Anya? Mala, agtugaw kakit din tayo timplaan ka iti kapim. Pagururayan ta iti ilutlutok a pamigatan ta. Saanan, sweetheart? Siya akong tagtimpla ti kape. O sige, sikat ti makaam mo. Sana bale, mabiitan to ilutlutwag. Oh, apay adi ka palang nakapalas, sweetheart. Apay, di ka kadi sumra kita? Kwa, saan Erickson? Kas lang amin maditibagbagig. Anya? Ay sus. Apay, anya ti marikrik nam. No kayat mo, kuyugan ka ama pa ni ti doktor, sweetheart. Saanan? Panog ko lang siguro daytoy. Pacheck ama ikatumat lang daytoy. Apaman ama kainanaag. Sigurado ka? Wan. O ala, mapankakit din. Aldawan. Ang mga numaladaw ka pa iti trabahon. Ang sweetheart, kwa? Di ka agdanag, takabailak ti bagik. Awagan ka matlaang, no talaga adyak kabailan. Sige nga ron. Panawan ka dito eh. I love you. Sige, agan anad kay ti panagmanehon. One sweetheart. Bye. Apay nga inlimad mo kanyak, ti kinaadagaya man anak mo, Erickson. At bahay, nagsakit. Kasla madudog ti pusok, iti kastaunay sakit na. Tsaka
Amuno niya ti aram idag. Kasano ana pasamot ti kastoy. Awan mat pulos na damdamag ko iti. Sakbay nga agdan na kami. Diyos ko, anya ti rumbang nga aram idag. Isuro na kuma, apo. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Kumusta kayon? Sapay kuma tadda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan tiingkay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapo ka ni pagayam tayo a Jason. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, siyak ni Jason. Tubuak ti probinsya ti La Union. Ngem addaak ita ditoy Cagayan, tadituyak ana ikamang. Jak kuman kayat asublianan pa'y tinapalabas. Ngem idinangag ko to'y programam, nalagip ko ti amak. Ket naipalagip manan kanyak ti maysa apasamak ajak to pulos malipatan. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti ag salaysay. Narabian ka ba't anagawid lakay? Iwan nga ron bakit? Saan mo't nga may namalmal pas istorya ni Kabagis Anor? Kat napagsaritaan nyo ba't lang itinasaya at ti may papan itidaga at awid yaw. Wain bakit? Hindi damaw, medyo ang kid ni Jaime. Di kaya't nakitdakdakkel kanukuma ti partina. Dahil sukat nga ron ti nauday. Hanggang kunak mahita may mayat no patas ti bingay. Tapno awan ti riray. Kat anya nga itikuna na lakay. Ay kat awan na balinan na. No di ti manugot matlaang. Iso matlaang ti kasya ti kapanunutan na. Kaslaad amot ngamin sa bali nga ugali day jay akabsat mo lakay. At dagamgamrod na. Uwan nga raw. Laitamat tinadlaw ka bakay. Kasla ti kayat na kat almanan na amin ti daga day di tatang. Kat anya ngay nga rod ti plano yaw. Mapadak ijay munisipyo inton bigat. Ta mapan ko kasarita ti amok nga engineer nga agsursurbi iti daga. Iparukod min ti daga tapno maaladan ti bingay da. Kumusta ngay lakay? Anya tinagsasaritaan nyo kada tatang may papan itidaga at tawid da. Mayat bakit? At least patas ti bingay da nga kakabsat. Nadyalaan ta medyo mabayag ti panakaiproseso na. Masapol nga ipasurbi pahit tapno maalat yung sto arukod ti bingay da nga kakabsat. Ay katun no apay mat ngamin nga italaang nga asikasunda. No inasikaso da ko maidinabiyag pa'y day di lolo yo, di awan ko man ti parikot yo ita. Uwan nga ro da. Diyak man na mo kada tatang. Ita lang may tanapanunot da nga sikaswan na dyan daga. Wan tailako kat nga roden ni Uncle Ador ti pan nakatawid na. No di na pa'y siguro ilako, amangan no saan da pa'y nga asikaswan ti papeles dahit na adaga. Nakunamon bakit? Ti kunamat ni tatang, da kamin kanilor na ti mga sikaso iti pan nakabagi na. Iniritso mi kanon nga i-transfer itinagan may, taday dya kanumatan ti pan nakatawid mi nga kapsat. Ay kat mayat ang arod lakay. Awan mat siguro ti agbalin aparikot, basta patas ti bingay. Wait bakit? Talaga patas ti bingay. Kastamad ten nagti magastos iti pan nakarukod, kan pan nakay-transfer ti titulo ti daga.
Ay katrumbang lalaang alakay tapno awan tilugi. Dadakkel magaya man dagito inbunubon mo, Samuel. Wan bakit? Mabalina na may mula. Anya ngay amula da ito'y. Rambutan. Ay, kasta gayam ti rambutan. Wen. Na ito ingay. Ang mga no di mo pa'y amo no anya amula na ito eh. Ah? Amok matalakay. Anya nga raw. Lemon. Saan? Anya saan? Lemon day ta. Saan nga raw? Anya ngay nga ron? Kalamansi? Saan ka nagkamali? Bakit? Na, lukwan nakman ako na kun Samuel. Saan ka nga raw na nagkamali? Mapan kunton imula. Tapno adan tumot apitin ta. Tapno saan nga isupay amagat-gatang. Nanginan tupay tirambutan kan lemon ita. Nako namon bakit? Isa mayat matlang tag mula-mula. Tadatayin to matlang ti mairano din to nagbunga dan. Daddy, sumreka ko ni di pagkadalan. Ada ka di pa'y kwartam? Ada pa'y mat daddy. Inikanak ni mami itay. Okay nga rod. Agadal ka na imbagwan. Saan ka ngagbulbulakbol? Wan daddy. Igad mo di agadal. Taday talang ti maipatawid mi ka ni mamim kan ka, anak ko. Wan daddy. Talagamat nga igagad ko ti agadal. Mala. Mapan ka nga rudan, tadi ka kat maladaw. Wan daddy. Agan anad ka, anak ko. Sa dino tayan ni tatang nanang. Di pa'y matsimbang pa tanak ko. Napanan sa inwayway dagiti tarakan na. Apay ka day. Umay ko kumalangi bagano kaya't nati sumurot kanya kitong bigat. Sa dino kumaaya ti papananyaw, Samuel. Mapana ki Jedaya. Mapan kong bisitahan ti dagatayo. Dalusak matlangan tapno nalinis ti pagnaan na iti mapan ag-survey inton Lunes. Lukas ta. Hinton Lunes nga rudan ti panagsorbeda. Una nang. Isumat ti inyawag ni engineer itay. Ay kat nasaya at nga rudan o kasta. Tapno malpas matan amabingay day taadaga. Kat awanan ti rumswa arire. Iti nagbabaetan dang agkakabsa. Una, awan mat siguro may bagada. Tapatas mat tibingay nanang. Sa bagay matkit di Mala, urayom labitan ni tatang mo anak ko. Sigurado apaawi doon dayjay. Nakarubat ka matlakay, papanam. Mapan ko man biit imula lagi ti rambutan kan lemon iji baba. Na maglangad dan tumat apitan tayo inton nagbunga da. Mabayag samat nga agbunga dagita lakay. Ay na nabiit itan ti tawon bakit. Laita 5 ginggat inla matawan wano 7. Sigurado nga agbungan ton dagito eh. Na maglangad dan tumat kalkalay atin dagiti apuko ta ano ko Sa bagay matkit di nagbiit nga agpaisotel daw. Saan ang mapupuutan di ba naglabas ti tawan? Katuan, isa mayat matlaang tag mula-mula. Tapno saan nga iso payagat-gatangin tayo. Nagngina ti prutas ita. Wan matkit di kat namigat ka ka din. Saan pa ya? Madamdaman ton. Saan nabalay ta mabiitak laang mat? Urayin da kaun, ta satay to agigid na mamigat. Sige nga rod lakay. Bakit? Apay lakay. Sa pamtuman tagluto inton bigat. Nayunam tagbalunak. Apay agmalmalum ka ijay ayan. Uwan tapno malpas ko andalusan ti pagnaan na kitag survey. Sumurot matlang ka din ni tatang. Saan? Nilor na ti kadwak bakit? Sumarunon to kano ni tatang inton malpas na ti agabuno. Apay no agayab ka laangan iti tangdanam nga agdalos. Itikas na mabibiit amalpas. Ay nasaanin bakit? Isupay man ang ti may tangdan. Kan may sa, mas sikla ang matday jay. Sana balay tadamat ni Lorna akadwak.
Sapay na ibus ti masida di taref. No, dalakid dito yu dita, wano dilata, mabalinaw. Ay nalakay, nakababain matkin ni Lornaan no pagsida umkit din iti tuyo. Nagrigat tupay ti agdalos, sakit nakapudpudot ti panawan. Awan rumba nga pagbainam, tanay ruwaman ti kabsat ko. Masapa aktulaangan ang mapanagpalingke, ta ibalunan kayo iti pangaldawan nyo. O sige, si kangaro ti makaam mo bakal. Sa tino ti papanan nyo, Daddy? Mapanak ijadaya, anak ko. Mapanak agdalos. Sumurot man. Urayam ni mamim, tagkuyog kayon to na sumurot. Tulungam nga agluto, kan mangawit iti balon, wan? Sige, Daddy. Mangnagas kay tuman iti soft drinks, kan ice iti store. Wan, Daddy. Di ka pumampanaw niti balay, wan? Urayam nga urayan ni mamim. Wan, Daddy. O, sige. Mapanakon. Sige, Daddy. Manong Samuel! Umay kape aglino, kanin. Kasta unay di pudot na. Wan, palpasak lang na ito, yading ko. Mabiitan na ito. Kasta una ya pudot na. Ay, uwan nga rod. Nagsakit ti darang ti init. Anya tura, Sen. Agalas jisan amanong. Amangan no mabisin ka. Ang damot tinapay a binalon ko. Nan, irwar mo man nga rod manong. Mabisinak ba't ngagpayson. Jak namin namigat itay. Mabitlaan, taalaki tibag. Anto, yading ko. Agyaman ak, manong. Paumaymot kat di sigurong da mercy kan Jason. Umay na tay balunan. Isudan samot tan ti agturong ditoy. Ne, ungat pa iso. Agam, agore ka. Kasla talumot ata o ti agturong ditoy. Kan naggapuday ti apagatan na pasit ti daga adaldalusan ta. No da mercy na kita. Itamyanan ko maapaset ti paggapuanda. Ayuwanan niya. Jakmat ngamin maerupaan no asino dagita. Oray siyak nga ron. Medyo adayuda pa yung amin. Ha? Tinasayaat. Orayin talata na makadanon da dito ayanta, aning ko. Sa dinungay nga taaban dati ayanta dati, mami. Ay, wan nga rod sapay nagpudot. On nga ron. Sa dino nga tangag paiso ti ayanda. Awan damot dito eh. Amukon. Adadakil apon ti mangga ijay abandakan. Amangan no ijay ti ayanda. Sa dino, mami. Agpaamyanan tapay anak ko. Umaykan. On, mami. Dahil jayan ti mangga dakta kamatan niyo, mami. Wan, sigurado nga adada ijay. Daddy! Auntie Lorna! Anda kamin! Yuhu! Awan mo't sumongbat, mami. Amangan no dida ka mangag. Mana, umay kanta mapantay ijay. Sige, mami. Yuhu! Daddy! Auntie Lorna! Anda kamin! Yuhu! Samuel! Ha? Manong! Andiyan na dyan. Kasla ni Auntie Lorna. Wan, kasla sa jag sang sangit, mami. Wan nga rod. Ni, apay nga tangay. Partakam ti magna Jason. Wan, mami. Manong! Auntie Lorna. Anya ti. Manang Mercy! Ni Manong Samuel! Daddy. Samuel! Samuel! Anya tinapasamak Lorna. Apay adara-dara ti asawak anak kada sa iti daga. Daddy. Daddy. Samuel! Manong Samuel! Manong ating ka! Di ka pa'y magmatay! Daddy. Kasi! Samuel! Daddy. Samuel, asawa!
Mami, Jason, anak ko, awanan. Natayan ti amam. mami, Kasano kami paitan, Samuel? Kasano kami payan ta pinanawan da kami maten? Agahin ka, Samuel! Agahin ka, pangasim! Tati. Nagrigat matlakit din ti kastoy, Julio. Bakit? Nagrigat nga aklunan ti kastoy na pasama ti anak ta. Wala raw. Bakit? Kastoy gayam kasakit ti mapukawan iti anak. Imbes na ti anak ta ti mangidulin ka data. Saan ba nadatakit ti nanaganak ti mangidulin kan buwana? Nagsakit, Julio. Wala raw. Nagsakit. Aging gaita. Diyak pala ang matukaw na panunutan. No asinaw nang sinagaramit iti kastoy kan ni Samuel. Dudwa talaga rudin ti anak ta. Ngam kastoy pa'y lang mo tinapasama. Pinatay na ni Samuel. Ni Matlor na at tayo sa ospital. Sana makasaritay tinasayaan. Gapo iti truma mapaspasaran na. Mala, ika nagsangit bakit? Ikararag na, asapay ko matamatiliwan na iti awanan bain. At ang aramid iti kastoy ka ni Samuel. Iti kasta, may kanmat iti hustisya, iti panlakata iti anak na. Kumusta ang inyong tilor na, mami? Kaasi ti Diyos. At damot basitan si mayaatan ti kasasaad na anak ko. Saan akas idi asaan ang makasarita iti nasayaan. Iso na lang taamangan numabayagan pa'y kano ti panag-recover na. Gapo iti trumaan na pasaran na. Awanan bain lagi tinangaramid iti kastya kanakwada kan daddy, mami. Jason, anak. No saan da amatiliw? Siya ako na mismo timang sapol kanakwada. Sa pulik ita, kat ibalas ko tinaramid da kadadadi kan antilor na. Saan anak ko? Agparbang ka kuma, pang-aasim. Pinatay da ti amak ngawan man lang kalaban-laban na. Nadigos iti bukod na adara. Kat naidasay iti daga nga inlaban na. Aging kay ti mauni nga anges na. Nagsakit, mami. Nagsakit. Jason, anak ko. Isuanas ken lang ang palsek. No sino man tinangaramit iti kastoy. Bumalasag. Tap namarik namat ti pamilyada ti rigat kan sakit ti mapukawan iti ama. Saan anak ko? Pang-aasim ta di mo ar-aramitin ti kasta. Italagtalaangan kadagiti pan nakabagiti lintag ti amin. Isudan ti makaamu amang risot iti kaso ti amam anak ko. Danda ni talo atawan metten tinapalabas manipod daydi apasamak. Nga maging gaita saan pailaeng anatiliw dagiti nang patay iti amak. Sigun iti istorya ti ikit ko, adda kano dimteng atallo alalaki iti pagdaldalusanda apaset ti daga ni lolo, nga isu kuma ti nakatawid da nga agkapsat. Isu na laeng tapapapanawan kano ida dagiti dimteng alalaki, ngem saan ngayon manugot ti amak. Inlaban na ako kwa daytoy ti amana,
iso a pinagtitinulungan da kano a binagsol, agingga anadigos iti bukod na adara. Pinatay dati amak nga awan pulos gaway na. Awan kanumat na balinan ti ikit ko no saan at nagsangsangit latan nga agkidkid daw iti tulong. Pagyamanan milatta ngamin saan damat nga inraman ti ikit ko. Iso na laeng tagrabi met ti trauma na gapo iti nasaksyan na apanang dangranda iti kabsat na. Pinadas mi met nga inlaban ti kaso ngem awan na balinan mi gapo takurang kami iti kwarta. Ket ti daga ang nakatayan ti amak may saitan nga abandonado. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Jason. Ken ka pagayam, Jason. Makipagladingit kami iti nasapa nga ipupusay ti amam. Ti amok ket mabalinyo manen alukatan ti kaso. Umasidag kayo kadag iti masaknan a mabalin a makatulong kada kayo. Iti kasta maikkan meten iti hustisya ti pannakatay ti amam. Di ka kumamapukawan iti namnama pagayam ko. Amok a magunod yun tumatlaang ti hustisya. Saan man nga ita ngemkit di dumteng tumatlaang ti kanito nga agpulo dagiti nangaramid iti kasta iti amam. Alakastan pagayam Jason ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami, iti ingkay panagdangan. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaengen. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Iti daytoy agundaway may samanan asurat ti intay kanbiag ditoy laang programa tayo, alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket manipod iti maysa a pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan nga idita. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no maminsan adda dagiti makuna arason no apay nga adda dagiti inna nga agbalbalin a managim bubukod nga isumatan ti makagapu no apay nga ulpitan da dagiti manugang da. Ket makaaramid da payan iti saan a nasayaat adida ammo nga isumet ti mangisadmak kadakwada. No apay anakunak ti kastoy palubusan nakman ang mga istorya iti nagbalin a padas ko. Padas anang ted-adal kanyak nga aging gaita ket pulos ajak malipatan. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Adeta, nalpas kun analinisan ti kusina. Isaronok adagos ti salas. Iti kasta, makalabaak metten. Maragsakan met siguro ni nanang.
Tanalpas ko adagos dagiti matrabaho dito'y balay. Sheila! Ha? Nanang? Ay, nay matan ti buntog mo nga gonggonay. Di ka pa'y nakalinis iyay sanas. Kanet, aldawan, aglaba ka pa'y. Uwan ka di, nanang. Parpartakak nga rudan ti aglinis. Iti kasta daras amalpas. Anya parpartakan, kano nakabumbuntog ka maglatang agunay. Nanang. Ala, partakam ti agunay tanay aldawan. Linisam amin asuli to'y balay. On na ti salas. Samon to isaruno dagiti kwarto. Sakan to matan aglaba, nawatam. Uwan, nanang. Kunaklakit din no maragsakan ni nanang. Gaputan alpas ko adagos tinaglinis sa kusina. Saan matlata? Ay, kaslaki markaro ti kasjay atrato na kanyak. Manipod na gabrod ni Randy. Kasla saanan amanugang ti pangibilbilangan na kanyak. Ar-aramidek mat amin akabaanak. Tapno ipatagnak mat kumakas manugang na. Awan matlata. Aginggat kaano nga taaya ti kastoy panagan-anos ko. Tapno umasidig matirik na kanyak. Hello, bakit? Kumusta kan? Kumusta kan kini nanang? Kasi ti Diyos, nasayat kami mat kaninanang lakay. Saan nakakadingap apaan ni nanang? Saan mat lakay? Okay aklaan ditoy. Sigurado ka? Wan, kunak lang arudan. Pudno asaan kami pa'y unay nga sidag iti tunggal maysa. Di ka katiagdanag, ta okay kami laang. Okay aklaan, Randy. Anya nga tanong lumasin talaangan. Iti kasta, saan ka namarigatan kini nanang? Agabang tauray ta si digmatlaang di tabalay. Ay, saanan lakay? Gastos laang dayta. Ken maysa, kaasimat ni nanang nuag may santun dito'y balay. Ang mga no nakarkaron nga umadayo tirik na kanyak no lumasin ta iti pagnaadan. Bakit? Amo mat ti sitwasyon ko saan ka di? Amo mat nga ulila ako na demang. Iso bayam ka di nga kadwa kami iti maymay sa abubong ka ni nanang mo. Iti kasta, maya sidag mi tirik nami iti tunggal maysa. Amo masursuro naktumadlaan nga ipatag ni nanang, kas manugang na. Nakasingsingpet ka talaga bakit? Nagasa takunay, kaputa si ka tinaasawa. Big at anak kami suot ka idita. Apay ka di manan May salaang mo't ti makagapo. No apay nga kaskas-tuyak ka, mariminda. Nay, asino man nan ay tidakda ka matam mari idita. Ay, katibwisit amanugang ko, mare. Ay, aglablabas ka man ako na akon maray. Di mo man lamalaplapdan ng tangiwat mo asumanaw iti agkakadakas. Apay aya akasta ka ni Sheila. Kano awang madingar aramidan na ka. Nakasingsing patupay, nakagagagat kaan, nasikasupay. Na, di ka kaagyaman, ta saan lata nga nagbalbalew nga uray adan ija abroad ti anak mau. Patpatsumot, tapno amom, plastik da dya sila. Idita. Inagaw na ti anak ko kanya. Pudno ba? Kita imbes asyak ti pangpangtadan ni Randy iti birok na. Saanan ta iti dayjay moten asila. May kadwa aklaangan iti anak ko, mariminda. Iso masurunak talaga. Basol day ta sila ti amin. Basol na. Ay sos, talaga adi kag pampanunaw idita. Adan asawa jay anak mo. Iso natural lang nga ison ti magigam iti swildo na. Di ka kaagyaman, tauray kaskasan o kaik-ikan nakalatamad iti kwartam. Wan angam saanan asyak ti priority na maray. Saan akas idi awan pay day ta sila. Siyak abay ti pangyawatan na iti amin amat gadan na. Iso anasken amayadayok ti anak ko iti day ta babae. Kasadum ko mga arabidan dayta, katagasawa da nga rudan. Ay basta, aramidat amin akabaulak tapno agsinada.
Dayta titandaan ang minda. Amom ka di ang nakasaritak ni nanang ko itay, Manong Randy? Ay gat nasayat ano kasta, Ara. Kat kung stadangay ka numatan ni Pilipinas. Nasaya at damit ka no, Manong. Iso na lang, ka na istorya na saan pa'y gaya mga okay ni nanang mo kan ti asawang. Ha? Parparigatan ka numot ni Nana Edita ni Sheila. Kan impang tana kanupay ang mga ramid da ito iti pamuspusan. Tapno pag sinaan da kayo nga agasawa. Anya. Ang awan mo timbagbaga ni Sheila kasta kanya. Uwin at saan mat nga rod apulungera ni Manang Sheila. Nakasingsingpot mat nga min ti asawa, Manong. Bilibak nga rod iti kinapasensyosa na. Nalabit adina kan kayat pa'y nga ikan iti sakit ti ulo. Iso adinan imbagbaga. Kasi magtasawa. Gusto pa'y kati ko na. Kaslad na ngamin sa baling at parparik na kanya. Kat, anya ti planong ita, Manong Randy? Nas ka na makasaritak ni Nana. Kastamat ng tasawa. Pagkaking kwa na. Nupudno tinamot. Sana mabaling agnanahayo na kasadyay ti sitwasyon la. Un amanong, husto day taan na panunot mo. Kasaritam idaadwa. Angam tanangam ti makisarita iti inam, ha? Laglagi pa mga inamlat ta day chay, Manong. Ay, dak man na muna apiakas dyan ni Nanang. Aon pa'y nagustuhan na kadag itinagbali na nobya. Nga uri ni Sheila nga asawa ko. Kahit napailangan nga iyadayo kanya. Gapo siguro ta nasapaan na balo. Sakit agmay may sakapay nga anak. Mabutan siguro ang mga nupanawam nga agmay may sa. Iso akas di titrato na iti asawam. Ne, apa yun nanay dita? Naganano kayo? Ganda rin sana pa'y drawing tiro pa yung kapit ikastala nga kayo, nana. Hay, talagang agburburak ti darak, Rigor. Agburburak ti darak iti dayjay a babae. Mahay-hay bladak sa adina oras. Ha, suron kaun. Habi kami na yan, nana. Anya tinapasamak. Kala sino ang babae tidak-dak kamatay niya ya? Sino kumapay ngay? Jay manugang ko ah. Isomat lagaya makasta tilagayo si Mungan. Kapugaya may timanugan niya. Wan, gapukan ko ana. Iso nga imadayumatan tirik na ti anak ko kanyak. Iso adyak to pulos mapakawan day ti asila. Saan apulos? Talagang sagit na tumukno sa dilangit. Tiguray yung timanugan yun, nana. Ay talaga ah. Iso nga imayak ditoy. Taday paramid kukan ka, Rigor. Ay, lalo, nana. Basta kumita akong mata. Katun ah, alangan man. Siya ti makama. Anya talamida, nana. Simple lang ti aramidem, Rigor. Agpamarang ka nga agar-aram ken ni Sheila. E di kasta, adda maipulong ko ken ni Rande. Naitalang ka din, nana. Basic. Inton bigat mat lang. Rugya kong di paparami niyo. Iso na lang takasapulak ti down payment. Aha. Adoy. 500 pesos lang. Ninalay dito mat. At tayo ako lang dito. Nayunak to ah, inton maaramid mo, ti ipaparamid ka. Ay, sana mabalin, nana. 50% tinawag dawata ka down payment. Kadaaday patrabaho na kanya. 10,000 ti kabuuan na bayan mo kanya. Isurumbang na lang ang 5,000 mat kuma ti down payment mo ita kanya. Anya, nagninamatan. Ikatwa na. Abay, just. Ay, apay, awan lat bawas na batan, Rigor. Awanan, nana. Di ka nagtasyubol mat. Di kaya't ko sa wan. Siguradong agbaligi kayo ay di kaya't yung kasamak. Onya, kaya't yung wala saan. Kayat ko. Sige, tagawid akbay. Agsubli ak matla ang adagos.
Mangalak lang iti kwartay di balay. Urayam ti panagsublek rigor. Sila ang balansan ko! Sila! Sila! Oh, Tata Puldo, da kayo matgayam. Apay ka di. Ni Edita! Intaray tayo sa ospital! Anya, Ay. ang apay tata, anya tinapasamak ka ni Nanang. Sigong ka na kita nakakita. Agdardaras ka na ang nagbalasew. Isuan na nung pan. Kitidakas, intarayan tinakapadong parking kwana. Diyos ko. Sa dito ti ayan ka. Oo, di kayo pa'y unay agkut-kut eh. Ang mga numakapadagas kada kayo. Adda kayo dito yung ospital, Nanang. Na-aksidente kayo. Naimbaglaangan. Taada-adagos nakakita kada kayo. Iso nga intaray da kayo matadagos dito yung ospital. Timaray nga minti nakadungpar kada kayo. Uwan, malagip kunti amin. Gapo iti panagdardaras ko ang makaawid. Didardaras ko mo't tinagbalasew. Kadyak nakita adagos nga dagayam lugan iti masikikak. Kat, kumusta tirik na yun, Nanang? Nagsakit intero abagik. Sigun ka dagiti doktor amang tamtaming ka na kayo. Ang mga no medyo mabayagan ka no sa kayo makapagnamanan. Anya? Saan? Saan? Apay. Apay ang napasabag tikas na kanyak. Apay. Oh, maladingit na unay tikas na napasamak ni Nanang. No kaano nga awanak dita. Isumat ti pan nakaksidente na. Kasimat numabayag pa saan to makapagnamanan. Di ka madanagan lakay. Jak baybayan ni Nanang. Ikarik nga ramidag amin akabaulak ang mga iwan kan kuana. Nagyamanak bakit? Ay tilikudan ti amin ang madiatrato na kin ka. Nagsayaat ka na takin kuana. Ha? Di ka naglibak bagay. Uray di mo ibaga kanyak. Amok di mapaspasamak di tabalay. Randy, Inistorya amin ni Ara kanyak. ni Ara, kunam? Wan bakit? Di mo't na ibaga kidin ka. Amay may sa akumpanya ti ayan mi ditoy. Uwan, lakay. Malagip kon. Naistorya ka nun ni Nanang Mindakin ni Ara. Ti sana nasaya at trato ni Nanang ken ka. Isuan amuak bagat. Ala, bayamon lakay. Lipatan tayong tinapalabas. Kasapulan ni Nanang timang tulong itakan kuana. Asino ako kumamat nga tapno mangipaidam iti dayta. Nakasaysayaat ka talaga, Sheila. Sapay ko ma, tamakita mo ni Nanang dayta kinasayaat mo. Kat aklunan kin ipatig na kamutten, kas manugang na. Umusta ka, Mari Edita? Daytoy, kaslaak nakakulong iti daytoy dipilid a pagtugawan, mare. Sana balay, tamakapagnakan tumatlaan. Isuna lang taanong sama. Ngamain, talaga medyo mabayagan pa siguro. Masapul nga may ngagpa-therapy ka pa'y. Ay, apay anapasamak ti kastoy kanyak, mare. Awan mo't madingar aramida ka. Panagkunak kat si kamat lang ti makasungbat kadagita sa ludsud maumaray. Mare Minda, Mas daawak laang maray. Ngamen, sigaw kadagiti nakakita ken ka. Nakita da ka kano anaggapaw iti balay ni Rigaur. Apay, anya ti made nga inaramid mo iti balay dayjay ataaw ah. dayjay siguro ngagpaiso ti makagapo. No apay akastoy ti mapaspasama kita kanya. Gapo iti daka sa panggapo iti padak a tao. Dinusanak ti Diyos. Ah, nay, anya ti kayat mo asawan Mari Edita.
Dayta, nalpas kayon api na digusan nanang. Nakasukat kayo matan. Agbati kayo pa'y dito ya, tamapanak ijay kusina. Agluto ang iti pangaldawan tayo. Sheila, agyaman akon. Nanang? Itilikudan, ti matingay nararamid ko kan ka. Saan ka nagbaliw? Nasaya at lata ti tratong kanyak. Katita, pagsirsirbian nakpayan ka po iti kastoya kasasaan ko. Kinapudno na, nanang. Kayat ko ngamin nga akseptaran kan ipatagda ko mamatan. Kayat ko amarik na kan mapadasan ti pamatag ti maysa nga ina. Sheila, Awan ro ba nga pagdanagan niyo? Ngamin, amin nga inararamid yo kanyak. Jak imbagbaga ka ni Randy. nakasaysaya at ka talaga, Sheila. Katsapay ko maata mapakawan na gapo ka dagiti saan anasayaan ngay nararamid ko iti kalabas. Kasta matan iti madiaplano kan ka. Nga iso ti makagapo no apay na aksidente. Pakawanan na ko ma. Inawagan dak iti anak. Kayat ka di asawon dayta. Wen, Sheila. Awaten kan kas manukang. Katayatan kan ipatag kamatan kas pudpudno nga anak ko. Ay na, agyaman ako na nanang. Sheila, anak ko. Kamaudyanan na. Nasumbatan matlangan tinabayagan nga ikarkaranak ko. Agyaman ako na inanang. Agyaman ako na Diyos ko. Agyaman ako na. Ita, Miss F, nagforgodan ti kakaisuna nga anak ko. Adadwa nga anak da ni Sheila. Dadakkelan dagiti apu ko ket kaasi ti Dios. Ininot a nagsubli iti sigod ti pannagnak agingga a nagimbagak. Siak nga rod ti adada a mangas asikaso kadagiti apu kok ita. Ket manipod idi nagbalin kami metten a nasinged ken ni Sheila. Pagbababawyak amin an aramid ko kenkwana. Ket pagyamanak unay ti Dios. Ngamin inpaayan nakpay iti may kadua agundaway tapno masulnitak dagiti nagkurangak. Daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, idita. Ken ka pagayam, idita. Nuapay met ngamin ano maminsan, masapol a masaktan tayo pay. Masapol nga adapay dakes a mapasamak kada tayo sa tayon to makaamiris. Banag asaan ko maarumbang. Nuan yaman dagiti ammo tayo adakes saan tayo kuman nga aramidan. Iti kasta saan to nga agballatek kada tayo ti dakes nga aramid tayo. Alakastan pagayam idita ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo. Alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.